Sehr geehrter Herr Generaldirektor Tedros, Exzellenzen, sehr geehrte Damen und Herren. Yang terhormat Direktur Jenderal Tedros, yang terhormat Bapak Ibu sekalian. Wir erleben eine globale Krise. Fast 5 Millionen Menschen weltweit, die sich Stand heute mit dem Coronavirus infiziert haben und ebenfalls Stand heute rund 300.000 Todesfälle weltweit. Saat ini kita sedang mengalami krisis global. Sampai hari ini hampir 5 juta orang di seluruh dunia terinfeksi virus corona. Juga angka kematian sudah mencapai 300.000 di seluruh dunia. Außerdem geschlossene Grenzen und herbe Einschnitte im Wirtschafts- und Alltagsleben zeigen, dass kaum ein Land von der Pandemie und ihren Folgen verschont bleibt. Selain itu, pembatasan yang tertutup dan mengurangi kegiatan dalam kehidupan ekonomi dan sehari-hari menunjukkan bahwa hampir tidak ada negara yang terhindar dari pandemi dan dampaknya. Diese Krise kann kein Land allein lösen. Wir müssen gemeinsam handeln. Daher danke ich Ihnen allen, die Sie an der Weltgesundheitsversammlung teilnehmen, um gemeinsam nach Lösungen zu suchen. Tidak ada satu negara pun yang dapat menyelesaikan krisis ini sendirian. Kita harus bekerja sama. Terima kasih kepada semua yang telah berpartisipasi dalam Organisasi Kesehatan Dunia untuk bekerja sama mencari solusi. Dabei kann uns helfen, dass die Ebola-Epidemie in Westafrika im Jahre 2014 zu notwendigen Reformen der Weltgesundheitsorganisation geführt hat. Pada tahun 2014, epidemi Ebola di Afrika Barat telah mendorong Organisasi Kesehatan Dunia untuk reformasi. Auch die G7 und die G20-Staaten haben das Thema Gesundheit zu einer Priorität gemacht. Und auf der UN-Generalversammlung im letzten Jahr haben wir den globalen Aktionsplan für ein gesundes Leben und das Wohlergehen aller Menschen verabschiedet. Negara-negara G7 dan G20 telah menjadikan kesehatan sebagai prioritas, dan pada sidang umum PBB tahun lalu, kami membuat kegiatan rencana aksi global untuk kehidupan sehat dan sejahtera. Gleichwohl zeigt die Coronavirus-Pandemie noch einmal besonders nachdrücklich, dass wir weltweit noch mehr tun müssen. Für bessere Frühwarnmechanismen und Präventionsmaßnahmen, für mehr Forschungskooperation, für stärkere Gesundheitssysteme. Di sisi lain, pandemi virus corona mengingatkan kita untuk melakukan kegiatan yang bersifat global, seperti mekanisme dan langkah pencegahan yang lebih baik, kerjasama penelitian, atau meningkatkan sistem kesehatan. Die Weltgesundheitsorganisation ist die legitimierte globale Institution, bei der die Fäden zusammenlaufen. Weil das so ist, müssen wir immer wieder prüfen, wie wir die Abläufe in der WHO weiter verbessern können. Organisasi Kesehatan Dunia adalah lembaga global yang sah, di mana semua negara bersatu, karena sudah sepantasnya demikian, dan kami selalu mencari cara untuk meningkatkan lembaga WHO ini. Dazu gehört auch, für ein nachhaltiges Finanzierungssystem zu sorgen. Am dringendsten aber ist jetzt natürlich die Coronavirus-Pandemie einzudämmen. Hierfür bedarf es weltweit geeigneter Diagnostika und Therapeutika. Ini termasuk sistem pembiayaan yang berkelanjutan. Tentu saja, tugas yang paling mendesak saat ini adalah bagaimana mengatasi pandemi virus corona. Hal ini membutuhkan diagnostik dan terapi yang tepat di seluruh dunia. Außerdem gilt es, einen Impfstoff zu entwickeln, der natürlich für alle zugänglich und bezahlbar sein muss. Nicht zuletzt müssen wir die vielfältigen wirtschaftlichen und sozialen Folgen der Pandemie gemeinsam abfedern. Kita juga perlu mengembangkan vaksin yang tentu saja dapat diakses dan dijangkau oleh semua orang. Yang tak kalah penting, kita harus bersama-sama menanggulangi berbagai dampak ekonomi dan sosial akibat pandemi ini. Wie wir mit der Herausforderung umgehen, wird unsere nationalen Gesellschaften wie auch die internationale Gemeinschaft prägen. Ich bin überzeugt, dass wir die Coronavirus-Pandemie überwinden werden. Cara kita menghadapi tantangan ini akan membentuk masyarakat nasional dan internasional. Saya yakin kita dapat mengatasi pandemi virus corona ini. Je mehr wir global gemeinsam daran arbeiten, umso schneller und besser wird uns das gelingen. Ich ermuntere alle, sich daran zu beteiligen, und ich danke allen, die zum globalen Gemeinwohl beitragen. Semakin banyak kita bekerja sama secara global, maka semakin cepat kita berhasil. Saya mendukung semua orang untuk berpartisipasi, dan saya berterima kasih kepada mereka yang telah berkontribusi untuk kebaikan bersama ini. Yang mulia, Sehr geehrte Damen und Herren,
Perubahan iklim adalah ancaman besar bagi kemakmuran dan pembangunan global. Solidaritas, kemitraan, kerjasama, dan kolaborasi global merupakan kunci. Der Klimawandel ist eine große Bedrohung für den weltweiten Wohlstand und die Entwicklung. Solidaritätspartnerschaft und globale Zusammenarbeit sind der Schlüssel dazu. Dengan potensi alam yang begitu besar, Indonesia terus berkontribusi dalam penanganan perubahan iklim. Laju deforestasi turun signifikan terendah dalam 20 tahun terakhir. Kebakaran hutan juga turun 82% di tahun 2020. Mit einem so großen natürlichen Potenzial kann Indonesien weiterhin zur Behandlung des Klimawandels beitragen. Entwaldungsrate sinkt auf den niedrigsten Stand seit 20 Jahren. Auch Waldbrände wurde bis 2020 um 82% reduziert. Indonesia juga telah memulai rehabilitasi hutan mangrove seluas 600.000 hektar sampai di tahun 2024 terluas di dunia. Indonesia juga telah merehabilitasi 3 juta lahan kritis antara 2010 sampai 2019. Indonesien hat damit begonnen, bis 2024 600.000 Hektar Mangrovenwälder zu rehabilitieren, die größte Fläche der Welt. Indonesien hat außerdem zwischen 2010 und 2019 3 Millionen kritische Flächen rehabilitiert. Sektor yang semula menyumbang 60% emisi Indonesia akan mencapai carbon net sink selamatnya 2030. Der Sektor, der bisher für 60% der indonesischen Emissionen verantwortlich war, wird bis 2030 die Kohlenstoffsenke erreichen. Di sektor energi, kami juga terus melangkah maju dengan mengembangkan ekosistem mobil listrik, pembangunan pembangkit listrik, dan tenaga surya terbesar di Asia Tenggara. Im Energiesektor treiben wir auch die Entwicklung des Ökosystems für Elektroautos und den Bau des größten Solarkraftwerks in Südostasien voran. Pemanfaatan energi terbarukan termasuk biofuel serta pengembangan industri berbasis clean energy termasuk pembangunan kawasan industri hijau terbesar di dunia di Kalimantan Utara. Die Nutzung erneuerbarer Energien, einschließlich Biokraftstoff und die Entwicklung von Industrien, die auf sauberer Energie basieren, einschließlich des Bau des weltweit größten grünen Industrieparks in Nordkalimantan. Tetapi hal ini tidak cukup. Kami, terutama negara yang mempunyai lahan luas yang hijau dan potensi untuk dihijaukan, serta negara yang memiliki laut luas yang potensial menyumbang karbon, membutuhkan dukungan dan kontribusi internasional dari negara-negara maju. Aber das reicht nicht aus. Vor allem als Land mit großen Grünflächen und einem hohen Begrünungspotenzial sowie als Land mit großen Meeresgebieten, die das Potenzial haben, Kohlenstoff zu speichern, brauchen wir internationale Unterstützung und Beiträge der Industrieländer. Indonesia akan terus memobilisasi pembiayaan iklim dan pembiayaan inovatif serta pembiayaan campur obligasi hijau. Indonesien wird weiterhin Klimafinanzierungen und innovative Finanzierungen sowie Mischfinanzierungen aus grünen Anleihen mobilisieren. Penyediaan pendanaan iklim dengan mitra negara maju merupakan game changer dalam aksi mitigasi dan adaptasi perubahan iklim di negara-negara berkembang. Die Bereitstellung von Klimafinanzierungsmitteln mit Partnern aus Industrieländern ist ein entscheidender Faktor für die Eindämmung des Klimawandels und für Anpassungsmaßnahmen in Entwicklungsländern. Indonesia akan dapat berkontribusi lebih cepat bagi net zero emission dunia. Pertanyaannya, seberapa besar kontribusi negara maju untuk kami? Transfer teknologi apa yang dapat diberikan? Indonesia wird in der Lage sein, schneller zum weltweiten Netto-Null-Emissionsziel beizutragen. Die Frage ist, wie viel tragen die entwickelten Länder zu uns bei? Ini butuh aksi, butuh implementasi secepatnya. Selain itu, carbon market dan carbon price harus menjadi bagian dari upaya penanganan isu perubahan iklim. Hier besteht Handlungsbedarf, hier muss sofort gehandelt werden. Darüber hinaus müssen Kohlenstoffmärkte und Kohlenstoffpreisteil der Bemühungen sein, die Probleme des Klimawandels anzugehen. Ekosistem ekonomi karbon yang transparan, berintegritas, inklusif, dan adil harus diciptakan. Es muss ein transparentes Ökosystem der Kohlenstoffwirtschaft geschaffen werden, das integral, inklusiv und fair ist. Yang mulia,
Sebagai penutup di KTT ini, atas nama Forum Negara Kepulauan dan Pulau Kecil, Indonesia merasa terhormat dapat mensirkulasikan pernyataan bersama para pemimpin forum yang sudah menjadi komitmen untuk terus memajukan kerjasama kelautan dan aksi iklim di UNFCCC. Damen und Herren, zum Abschluss der KTT ist es uns eine Ehre, im Namen des Forums der indonesischen Einzelstaaten die gemeinsame Erklärung der Staats- und Regierungschefs des Forums zu übermitteln und so die Zusammenarbeit im Bereich der Meere und des Klimaschutzes und auf der Weltklimakonferenz weiter vorantreiben. Terima kasih. Vielen Dank.